warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sa'ada fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, khatamul anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, al-mab'uts rahmatan lil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, Bapak dan Ibu, para jamaah walimah rahimakumullah. Yang terhormat aparatur pemerintah desa yang sempat hadir, pemangku adat, pemangku syarat, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, terkhusus lori manenna pangantara'na botti buranewe dari Kecamatan Majauleng. Betul, Ibu, di? Kecamatan Majauleng, Desa Tua. Nah, macawe gare to Sora, kami ucapkan selamat datang di Desa Paujepe, Dusun Masiae, Kecamatan Kera. Bapak dan Ibu, tentu alena dua botting paru yang tengah berbunga-bunga hatinya, bak seorang raja dan permaisurinya, bak seorang ahli surga dengan bidadarinya, berdebar-debar hatinya menantikan saat-saat indah malam pertama. Betul, Ibu? Ibu? Alhamdulillah. De'to na malampe, Ibu. Nah, jadi tidak panjang yang ingin kami sampaikan, apalagi makenca-kenca witangingnge. Apalagi narekko sibawa toni bosie, wae, napoji ladde botting burane. Halo, saudara. Sehat? Ya, harus sehat. Masa tidak semangat? Pengantin baru itu harus semangat. Saya juga dulu seperti itu. Nasaba pura matoka botting paru, Ibu. Taseka tu kapang kallolo. Tallolo ni. Sudah punya anak, alhamdulillah. Jadi ini ada sedikit pengalaman yang ingin saya berikan kepada Anda sekaitan tentang pernikahan. Itu abottingengnge makkeda Nabitta, "An-nikahu wasi'un kawasi'un bahar." Itu abottingengnge, Bapak Ibu, maloang na masakka, lebih dalam daripada lautan yang paling dalam, lebih luas daripada lautan yang paling luas. Magi nakke narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena, Bapak Ibu, pernikahan itu adalah sesuatu yang luar biasa, ibadah terpanjang, ibadah kaminang malampe. Sehingga ujianna itu abottingengnge, Pak, ujianna itu allibenengnge luar biasa loppona. Aggati seddi tonang-tonang, Bapak Ibu, kita ini menaiki satu perahu, dan perahu kita ini berada di tengah samudra yang luas. Ada badai, ada topan, ada angin yang kencang yang siap untuk menenggelamkan perahu kita. Begitu juga kehidupan rumah tangga. Jadi, Ndi Reski, aja tarafangi makkeda narekko purana no mabbene selesai ni urusakku, de'na gaga sara. Justru, Bapak Ibu, di situlah timbul masalah-masalah kemudian. Tapi ternyata masalah yang hadir di dalam pernikahan bukan untuk membuat kita berpisah dengan pasangan kita. Tapi apa gunanya masalah yang Allah berikan di setiap kemudian kehidupan kita, supaya kita lebih mencintai pasangan kita. Reski, maladde mo batinu poji benemu, Ndi? Iye. Berapa persen? 100 persen? Weh, luar biasa, Ibu, 100 mo persen. Nah, jadi insya Allah di sini aman nih. Nah, karena Reski cintanya sudah 100 persen. Tapi ternyata Reski tidak cukup dengan cinta, tapi harus dengan apa, Ibu? Ya, dengan rezeki. Apa itu rezeki? Harus dengan ongkos, Ibu. Harus engka ongkosna Reski. Macantik ga mita bene? Iye, bae magatti bana bali makkeda iye. Liwa cantikna, kenapa? Karena ada ongkosnya, Pak. Tempeddingi engka wedding nanasu makkunrai narekko de gaga ongkoso. Tempeddingi engka wedding pake jokka narekko de gaga ongkoso. Kita hidup di dunia ini, Pak, hakiki lebo'na iye tina linoe monro, maka harus ada ongkos dalam setiap kehidupan yang kita lakukan. Makkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, Bapak Ibu, tempeddingi iruntu lunra'na ibadae. Tidak bisa kita menikmati kelezatannya ibadah kalau kita sulit dalam kehidupan dunia kita. Narekko maressai akkatongeng linota, tama-tama lebbi kengke hadir. Maka Ndi Reski, akkaresoki, na iyakke narekko tangnga-tangngai Reski, Pak, Bu, luar biasa liwa tinulu'na iye. Alhamdulillah. Liwa to sabara'na wita. Ko matinroi. De to. Nah, jadi Reski, kita sebagai laki-laki adalah penopang kehidupan keluarga kita. Makanya Reski, engka tu naseng anak muda. Aga naseng anak muda, Ibu, ternyata duina tu buranewe, duina to tu makkunraie. Naiyakia duina makkunraie, tennia to tu duina buranewe. Pakolingi pemeng. Duina buranewe, duina to tu makkunraie. Naiyakia duina makkunraie, tennia to tu duina buranewe. Betul, Ibu? Tappa paja malupu ibu-ibu e. Ala maneng mui. Ade' to na magaga. Tapi memang seperti itu Reski. Cuman tidak boleh itu, Ibu, ada uang abang disayang, tidak ada uang abang di... Aro tappa melo ni mattempa. Luar biasa memang ibu-ibu ini. Apalagi Imam Al-Ghazali itu Reski pernah menyampaikan, itu makkunraie, Ibu, engka sifat-sifatna, termasuk salah satu sifat perempuan yang disebut oleh Imam Al-Ghazali itu tansibul mar'i bi sifatil agniya. Itu makkunraie ndi Reski engka sifat to sogina. Perempuan itu ada sifat orang kayanya. Manengka, nasaba purani melli waju wenni, kemarin sudah beli baju, hari ini beli baju lagi, besok mau lagi beli baju. Betul, Ibu? Kalau ibu-ibu ini diperiksa HP-nya, di aplikasi belanjanya Shopee itu, Pak, 99 plus. Magai? Nasaba napoji maccekkotte aki Shopee, engka sifat to sogina. Ampengi Dek Rizky, kita harus paham ini sifatnya perempuan, apalagi narekko engka bali bolana mappabbotting, alena tu sibuk murusu baju persatuan. Ibu, Dek? Nah, karena memang seperti itu perempuan, kita sebagai laki-laki harus paham, de nawedding makeddi buranewe. Betul, Ibu? Tambanna mega makeddi kita. Nah, tidak boleh pelit laki-laki, niga melo yappallaongeng Rezeki narekko tania beneta, de. Jadi kalau ada nanti uang terdapat rezeki, engka dui, engka dalle'ta nalaki Puangnge, tala manengngi lisda. Namo 10 juta, 20 juta, ala manengngi lisda. Narekko purani nakkatenni lisda, padanni makkeda ndi sesa namala, barakka'na melo yala rezeki. Berkahnya mau diambil. Yadail mar'i al barakah. Di tangan perempuan itu ada berkah, Bapak Ibu sekalian. Jadi siagi-siagi gajitta idi buranewe, Pak, narekko idi makkatenni de nagenne. Naiyakia narekko makkunraie talang, insya Allah genne. Betul, Ibu? Jadi aja'na tamasara, Pak, narekko engka gajitta 10 juta, 20 juta, ala manenni, Ibu, insya Allah nacappuri muatu. Nah, tega melo jokka narekko de nacappuri. Tapi minimal di tangan perempuan itu ada keberkahan. Itu yang pertama. Yang kedua, rezeki. Itu makkunraie tansibul mar'i bi sifatil umara, engka sifat punggawana. Itu makkunrai napoji ladde tu suro lakkainna. Betul, Ibu? Ibu, samana cemangaki ibu-ibu e. Sedangkan narekko messuki, Pak, we, mabbarutu tu chatna WA-na, makkeda yellika, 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 yelliang manenni tu matu, seddi bawa de yelliangngi macaisi, mappakkoro memang makkunraie rezeki. Ampengngi makkeda gurutta 10 tips, Pak, 10 tips laki-laki untuk menghadapi perempuan, 10 ye, perlu napaham buranewe. Apa yang pertama? Yang pertama harus bijaksana, yang kedua sampai ke 10 harus sabar. Pokoknya sabbara mani idi buranewe, Pak, narekko moloki riasengnge makkunrai rezeki di. Jadi yang pertama itu rezeki, dan yang kedua perempuan itu engka sifat to sogina. Apalagi buktinya, Ibu, narekko igandeng ijokka pasae, idi lakkie tiwi motoro, alena igandeng, tapi de napaja tuli makkeda belok kiri, belok kanan. Padahal ita muaji lalengnge, me itulah perempuan kita harus paham. Itu yang kedua. Yang ketiga rezeki, sifatna tu makkunraie, tansibul mar'i bi sifatil gulam. Itu makkunraie engka sifat anana'na. Itu anana'e, Ibu, malemma-lemma tu maggelli, Ibu, di. Naiyakia malemma pabburana narekko anana maggelli, itiwi jokka Alfamart, Indomart, yelliang es krim, paja maggelli anana'e. Betul, Ibu? Makkotoro makkunraie rezeki, narekko maggelli-gelli ro matu lisda epa-epa ni. Epa-epa i lisda tiwi ijokka Salomol, macawe Salomol to? Tiwi ijokka Salomol, jellokeng manengngi sininna waju caggattungnge. Makkeda ndi lisda, narekko paja ko maggelli welliang maneng ko waju caggattungnge, insya Allah paja magelli lisda. Betul, Ibu? Iyero pabburana makkunraie. Maka kita sebagai laki-laki uppanna ipahang iye tellu sifatna makkunraie, insya Allah napabarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian untuk pengantin perempuan di, idi makkunraie, Ibu, ternyata narekko itimpa-timpa i kitta'e, ibaca-baca haddese'na Nabitta, kewajibanna tu makkunrai dua bawang. Jadi hanya dua kewajiban perempuan, Pak. Ternyata, Bapak Ibu, Tenniatu kewajibanna, tennia tanggung jawabna makkunrai untuk mannasu. Tennia makkunrai, Pak. Bukan tanggung jawab perempuan untuk memasak, bukan juga tanggung jawab perempuan untuk mencuci pakaian. Perempuan itu hanya mengandung, melahirkan, dan menyusui. Jadi yang memasak, yang mencuci, dan yang lain sebagainya, urusan rumah tangga bukan tanggung jawab perempuan. Betul, Ibu? Samanna cauni ibu-ibu e wita. Nah, nappa makkada betul. Tanggung jawab perempuan itu cuma dua. Apa yang dua ini? Yang pertama, Lisda, kita harus taat kepada suami kita. Harus taat kepada suami. Karena perempuan, Pak, sebelum dia menikah, sebelum mallakeki idi makkunraie, ketaatan kita itu langsung kepada orang tua kita. Tapi setelah menikah, ketaatan itu pindah kepada suami kita. Jadi yang pertama harus taat. Jadi narekko makkada lakketta ibu asessaki, asessaki ibu deh. Makkada lakketta annasuki, annasuki, nasaba harus taat kepada suami. Itu yang pertama. Yang kedua, tugasna makkunraie Lisda harus melayani suaminya. Magi na bahaya narekko de napapole ye dua sifat-sifatna tugas daripada perempuan. Kenapa bahaya yang kedua ini? Melayani suami, karena inilah konsep yang diajarkan oleh Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya kita melayani suami kita? Minimal yang pertama, Lisda, narekko manrei lakketta, itudangiwi. Aja'na itudangi, maksudna itudangi, de. Maksudna tudaki sideppena, Ibu. Aga bettuanna narekko tudaki sideppena, yitai lakketta, narekko malai bale rakko ko ele'i, attokengngi ri laleng ati, usennu pejje lakkekku ele-kele'e, aro. Anja'na, Ibu. Narekko yitai mala bale nasu ko tangassoi, koto ri laleng ati, makkada usennu campe lakkekku tangassowe. Iyana maderri, insya Allah, itu lakketta de nakaitai tasala, Bapak Ibu sekalian. De nakajili-jili tu lakketta narekko itudangi. Na iyakiya narekko ilampami bapa'e manre, iyanatu maderri lari pikiranna sappa warung engka jandana. Ah, iyana bahaya, Ibu. Apalagi sekarang itu de nagaga pakkala-kala ulu, pakkala-kala lakke mani mega. Ah, apa istilahnya itu, Ibu? Weh, napa la ibu-ibu e? Ah, pelakor gere. Ah, maka itu perlu ijaga, Lisda. Jadi narekko manre lakketta, itudangi, kita lihat suami kita, kita tatap suami kita, insya Allah akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, Ibu, ternyata itu buranewe, Ibu, engka asenri lagina. Aga asenri lagina buranewe? Petta kalolo nanonno mancaji petta karambang. Nah, jadi narekko makkalolo-kalolo ina maggaramba-garamba, de nawedding sampeang. Uppanna, uppanna, Bapak Ibu, nasampeangngi engka makkunrai sampeangngi limanna lakkenna, natakko macai punnai lima, 70 malaika nonno tuna-tunai makkunrai makkue, teman-teman lebih kingki hadir, coba. Luar biasanya, 70 malaikat iye. Ah, makkada bapak-bapak iwe cocok to iye. Ah, de disampaikan insya Allah, Pak. Tapi dengan catatan, de tatakkori beneta. Aga yaseng, benena to mannasu, benena to massessa, benena to matterana, benena to maccicil bola. Aga pale najama alena, matinro, mangoro, motolo, moto, mangiro, jokka bang motoro, iro bawang najama alena. Narekko engkai napatoppo limanna natakko isampeangngi, malaikat tidak melaknat perempuan seperti ini. Niga suro ko takkori benemu, teman-teman lebih kingki hadir. Maka inilah, Pak, banyak seorang suami yang menikah, narapangi alena engka pembantu akki bolana, naanggapmi istrinya sebagai pembantu, padahal tidak seperti itu, Rizky. Istri yang hadir di sedekat kita itu adalah kemudian melengkapi kehidupan kita, bukan pembantu kita. Maka kita harus saling mengerti. De namatuna buranewe, Rizky, narekko idi mato matu ro mabbissa penne, ya maderri mato, Pak, mabbissa penne ka, narekko matinro ni makna nawita liwa takkona, pole ka maccerama ko wenni, ya mato bissero pennewe. Kalau saya lihat dia capek sekali. Itu kolaborasi dalam kehidupan rumah tangga, Rizky, dan diajarkan oleh Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lutfiyatun li ahli, engkaki simase-masei sibawa keluargata. Mungkin itu, Bapak Ibu, yang dapat kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Marilah sama-sama kita berdoa, bermunajat kepada Allah, tennapodo napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa kami pimpin, Bapak Ibu sekalian mengaminkan. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد.